Reformierakonna Tallinna piirkonna esimeest Valdo Randperet on ilmselt Tallinna linnapea kandidaadina Reformierakonna poolt kõige enam spekuleeritud ja oodatud ka. No teie täna ütlesite välja, kuna jutt käis kokkuhoiust ja kuna jutt käis eelarvest, üsna karme sõnud ütlesite. Üks väljend, mis mulle väga meeldis, oli see, et Tallinnas käib justkui nagu sõjakommunism, et katkistel teedel sõidab tasuta ühistransport, et mingis mõttes need prioriteedid ei ole siis õigetes kohtades või? Ma arvan küll, et prioriteedid ei ole paigas ja eelkõige ei ole nad paigas väga lihtsa asja tõttu, et tegelikult Tallinna elanikega nagu eriti ei arvestada. Et see tasuta ühistransport, see on ju ka hea näide sellist demagoogiast, kus tehti 250 000 euro eest, mis ei ole väike raha. 250 000 euro eest tehti küsitlus, et kas te tahate tasuta bussiga sõita. No muidugi kõik vastasid, et tahavad bussiga sõita. Selle asemel, et kui tahetakse midagi küsida inimeste käest, küsida, et mis on teie järjestus ja mis on teie prioriteedid, mis on teie jaoks tähtsad. Ja mina olen millegipärast kindel, et sel juhul oleks tänavate ja teede olukord võib-olla tulnud kõrgemale kohale, kui see tasuta seal nendes aukudes ringi sõitmine. Üks asi, mis jäi täna mul ütlemata küll, aga ma võin siin seda lisada, on ju see, et näiteks Helsingi linnapea, kui tema käest küsiti nüüd seesama Tallinna näite põhjal, et millal siis Helsingisse tuleb tasuta ühistransport, nii öelda. Tema ütles, et Helsingisse seda ei tule, sest me ei ole nii rikkad. Ja minu jaoks on see küsimus, kas Tallinn tõesti on nii rikas, kas kõik muud asjad on tehtud meil. Samas ajas, kui ma ise näen, et ei ole tehtud, tänavad on katki, need samad asjad, nagu me rääkisime ka täna siin soojustrassidest, mis on vananenud, mis võivad iga hetk lõhkeda ja tavaliselt need lõhkevad just kahjuks kütteperioodil, kuhu ei raatsita investeerida ja nii edasi. Tegelikult neid valdkondi, kuhu peaks investeerima ja kuhu ei investeerita, neid on palju. No teie ärimehena ilmselt teate seda hästi, kuidas eelarve tegelikult kokku saab ja kuidas eelarvet hoida niisuguses positiivses tasakaalus. Mida Tallinn täna valesti teeb? Te ütlesite siin väga hästi minu meelest, et Tallinn laenab praegu täpselt sama palju, kui ta laen tagasi maksab, ehk siis ta ei investeeri midagi. Põhimõtteliselt Tallinna laenukoormus on juba sellele tasemele üsna lähedal, kus ta rohkem ei tohi laenata, et läheneb selle 60%, ta ei ole päris 60, ta on 50 kusagil praegu. Aga põhimõtteliselt on Tallinn läbi aegade nii palju laenanud ikkagi ja laenamine iseenesest ei ole ju kurjast ega patt, ega ma ei ole mingi fundamentalist selles suhtes, et laenata ei tohiks. Aga kui sa kaasad laenuraha oma tegevusse, siis tuleb seda kasutada selleks, et ta tulevikus sulle mingit sissetulekut tooks või muul viisil aitaks kaasa sinu funktsioonide täitmisele. Aga kui sa laenad raha selleks, et ülal pidada mingeid imelikke organisatsioone nagu MUPOD ja televisioonid ja mis iganes on, kui sa laenad põhimõtteliselt oma nagu öelda, igapäevaste kulude katteks, siis see ei ole jätkusuutlik, siis on midagi valesti. See on natuke nagu SMS laenu võtmine juba, et kui oled juba rahaliselt nagu täiesti plindris, siis võtad veel viimast korda hästi suure intressiga laenu. Põhimõtteliselt on see hea näide, jah. Ja Tallinnat on päästnud siiamaani ju see ikkagi, et üksikisiku tulumaksust laekuvad summad on suurenenud. Nüüd järjest, kuna majandus Eestis läheb paremini, Eesti riigi rahandus on korras, Tallinn kasutab veel natuke sigaduslikke trikke selleks, et inimesi siia juurde meelitada, aga see on ka kahe teraga asi. Ta meelitab siia inimesi, saab nende maksuraha, aga ma ei ole näinud kusagil näiteks uusi lasteaedu ehitatavat. Aga see vajadus tekib ka. Kust hoida kokku? No Jürgen Ligi ütles, et ametnike armee pealt saaks 10% kohe nagu naksti kokku tõmmata Tallinnas raha. Kuidas teile tundub, kust veel saaks kokku hoida või olete te temaga nõus? No mina vist ütlesingi tegelikult selle 10% välja. Ma arvan, et Jürgen ütles iseenesest, et tundub, et Tallinnas on seda bürokraatiat palju ja tundub, et ka palgad on väga kõrged, kui inimestel jätkub rahast veel selleks, et maksta kümnist Keskerakonnale. Ja ma ütlesin lihtsalt sellise käibetõe, et kui sa vaatad ühte organisatsiooni, mida ei ole nagu kasitud, korrastatud, reformitud 10 aastat, et siis suure tõenäosus, kui sinna peale vaadates neid ametnike abide ja bürokraatia armeed, et 10% sealt kokku hoida ei tohiks olla sugugi keeruline. Aga põhimõtteliselt neid kokkuhoiupunkte, seal on see asi, et ega me ei näe kõiki neid lepinguid, mis Tallinn on sõlminud. Ja põhimõtteliselt oleks ju siin, see oleks valetamine, kui ma ütleks, et saan Tallinna linnapeaks ja kohe keeran kõik asjad korda, sest paljud asjad on Tallinnas tõenäoliselt päris nutikalt lepingutega ära vormistatud, nagu näiteks kommunaalkorterite ehitusprogramm.
mis tegelikkuses iga aasta genereerib Tallinna linnale 10 miljonit eurot kahjumit lihtsalt üürikuludelt, lisaks kindlasti kusagil 5 miljonit saamata jäänud üüritulust ja nii edasi, aga sinna juurde on nüüd jälle lasteaedade nõue, seal on juba mingi must turg tekkinud lasteaiakohtade osas, nii et võt selliseid asju ma ei ole kindel, et need saab päevapealt kuidagi ära lõpetada või tagasi pöörata, aga tegelikult sinna poole peab püüdlema. Teil on juba oma linnapea kandidaat, ütleme eelistus olemas, keda teie tahaksite näha Tallinna linnapeana? Noh, kui ma nüüd, mul on olemas, ma ei hakka nime välja ütlema. Ega muud, soovime siis edu ja loodame, et eks valimised näitavad parim kandidaat võitku. Teid on nüüd 3 tükki, teie, Laine Randjärv ja Jürgen Ligi. Ja, me oleme esialgu 3 nii. On veel plaanis, et keegi tuleb juurde ka või? Ma ise väga loodan, et tuleb juurde, kuigi mõeldes tänast formaati ka, et kõik tahavad rääkida väga palju, siis muidugi on tüütu, kui on 4 või 5 tükki. Aga samas, kui mõelda selle, et kui tuleks tõesti kvaliteetseid kandidaate, siis vahvaid, toredaid, mõistlikke, nutikaid kandidaate, kes tahaks Tallinnat juhtida, siis ma ei saa aru, mis võiks veel parem olla.